ayo kumusomyi wa kabiri arasoma igitabo cya Zaburi 10 arashaka igitabo cya Zaburi 11 ku murongo wa karindwi ngaho tugende igitabo cyo kuva ibice 12 umurongo wa 1 kugeza ku wa 2. yego twese turavuga ngo Uwiteka abwiriza Mose ibya Pasika. yego Uwiteka abwiriza Mose na Aroni mu gihugu cya Egiputa ati ukwezi kuzababere imfura y'amezi, kuzababere ukwezi kwa mbere mu myaka. Amen. Zaburi ya 11 ku murongo wa karindwi haravuga ngo kuko Uwiteka ari umukiranutsi kandi akunda ibyo gukiranuka, abatunganye bazareba mu maso he. amen. Icara Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Reka mubwire muvandimwe, nongere mubwire muri aya masaha, Imana ivugane natwe, ntabwo ivugane natwe kuri favere yacu, ahubwo ivugane natwe kuko ubuntu bw'imbabazi zayo. Hari ijambo ryavuganye, ese hari uwumvise, ese hari uwakiriye. Iri jambo nkunda kurivuga cyane, nongere mbabwire ngo iby'Imana idafitemo inyungu ntabwo ishobora kubiguha, ahubwo iby'Imana ifitemo inyungu nibyo biba umugisha kuri wowe. Niyo mpamvu ushaka kugusaba muri aya masaha, ibifite inyungu imbere yawe ntabwo Imana izabikora, ahubwo iby'Imana ifitemo inyungu Imana izabikora. Amen. Haleluya. Ngo nuko Uwiteka Imana abwira Mose ngo tegura uku kwezi kuzababera ukwezi kw'imfura, kuzababera ukwezi kw'umugisha, kuzababera ukwezi kw'amahoro, kuzakubera ukwezi kukwesa. Uku kwezi ari ukwezi kw'ineza y'Imana. Yesu ashimwe. Reka mbabwire abari kurira, reka mbabwire mwebwe mwagize ubwoba, mwagize izihahamuka, ariko Uwiteka Imana arababwira ngo uku kwezi torero Elohime nimwakire ihumure. Wowe uri kunyumva akira ihumure, nubwo ubona byagucanze ariko nyir'ingabo. Amen. Haleluya. Haleluya. Ubwoba muri wowe ukuremo, ubwoba muri wowe. Ushize Imana yarambwiye arambwira ngo ari kuribuye. Imana irambwira ngo ndibuye. Imana nese ndibuye gute? Yesu nashimwe cyane. Umuhanuzi arongera araza arambwira ati ubu Uwiteka Imana ivuze ateze ntabwo uzi kuri ibuye, ati ibuye ni Kristo, kuko Kristo ari muri wowe nawe uri ibuye. Amen. Kuko Kristo ari muri twe, reka nimba atari kurimo, ariko Kristo nimba ari muri wowe, ndakubwira ngo uku kwezi ni ukwezi kw'ineza. Reka ibyo bari kuvuga, abo bari kubivuga ni abo ngabo, ariko icyo Imana ivuze ni kimwe gusa, uku kwezi. Reka numve ko Dawidi yavuze. Yesu ashimwe. Aho ngaho muri 11 ku murongo wa 7 undi yavuze wiki, Dawidi we yavuze iki? Niba kuva tugiye ngo tuje ndavuga Dawidi yavuze iki? Yakubwiye iki? Ni Imana iri kuvugana natwe, ntabwo ari umuntu. Yesu nashimwe. Haleluya. Dawidi yakubwiye iki? Yego. Kuko Uwiteka ari umukiranutsi, kandi akunda ibyo gukiranuka,
amaso ye. Amen. Watapita mbele ya macho ya Mungu. Amen. Abatunganye Kwa haki. barabona mu maso y'Uwiteka. Bona kwa macho. Abatunganye muri uku kwezi. Iki ni Imana idushakaho gusa. Tugutunganira Imana. Tuve mu byangwa n'amaso y'Imana. Ahubwo dutunganira Imana. Dufite Imana idushakaho. Dugukiranuka. Aho ibindi byose duhuza. Amen. Amagambo y'ubusa. Maneno ni bure. Amen. Amen. Ibyo ngibyo uri gushaka ni ubusa. Vile venye uko natafuta ni Yesu bure. nashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Amamodoka Magari Imana yayaguha. Mungu anaweza kupa Byose yote. ibyo Uwiteka Imana. Ni vya Bwana. Amazu Manyumba Imana yabiguha. Mungu anaweza Ari kupa. kuzaniende. Anabiletea na Kugira ngo nitunganye. sema ni Kandi chitani. ndegera mu bitunganye. Ndani ya haki. Yesu nashimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kandi azabikorera Na atapita. abatunganiye Imana. Nenyeba na Ureke haki. dutunganire Imana. Wache tukue na Muri iyi haki. minsi y'umwuka aravuga ngo Ipata na charo. tunganire Imana Wana ubudasimba. haki bila kuchoka. Ujye uyisenga ubudasimba. Kwenda omba pasi. N'abagira ngo ntangarane y'amasengesho. Ni ahantu bashobora kujugunya amasengesho. Reka nkubwire mwene data. Ibyo ubona bikuruhishe ni iby'agahe gatoya. Ariko Uwiteka Imana arakubwira ngo uku kwezi ni ukw'imfura ku buzima bwawe. Uku kwezi kwa cyenda naho abandi bazarira. Ariko twebwe tuzaseka. Naho abandi bazahoroga. Ariko twebwe tuzagirirwa neza. Naho abandi bazahomba. Ariko twebwe turi kumva Imana. Tuzabona umugisha w'Imana. Naho abandi bajya mu mangwa n'amaso y'Imana. Ariko twebwe nidukiranuka tuzabona ineza y'ukwezi we. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana irambwiye ngo Mungu ananiambia. igiye kubanezeza. Umugisha w'Imana ugiye gusukwa muri mwe. Ndabona ibintu bigaragara nk'amasaka. Wowe uri kunyumva. Wowe uri kunyumva. Yumva wumvika Imana ivugana nawe. Imana irambwiye ngo ibiganza byawe babihumanyije. Ariko uyu munsi Imana irabihumanuye. Imana irabyejeje. Ibyejeje amaraso yayo. Imana irambwiye ngo wowe uri kuburana. Uzumve wowe uri kuburana. Imana igiye kukuburanira. Muri uku kwezi ni ukwezi kw'imfura kwacu. Kuko tugiye kubona ineza y'Imana. Kuko Imana yacu ikiranuka. Iyo mpamvu igiye kutugirira neza. Amen. Duhe Imana icyubahiro gutya. Tugirire Imana gutya. Amen. Haleluya. Ni Yesu watugize kuba umuvandimwe. Yatugize kuba inshuti ye. Iyatubonyeho amaraso. Nta rundi rubanza. Yambwiye ngo mbabwire ngo nimwakire ihumure. Nimwakire ihumure. Uburinzi. Nimwakire uburinzi. Imana irambwiye ngo ikure inzara mu gihugu. Irayikuyemo. Gusengera abazungu batandukanye. Gusengera abazungu mu gihugu. Abazungu batandukanye. Baje kureba igihugu. Wanakuja kuona nchi. Mumvikire Imana ibyinshi. Sikia kitu Mungu ananiambia. Mumvikire Imana ibyinshi. Usikie chenye Mungu ananiambia. Imana irambwiye ngo Mungu ananiambia. musengere abazungu benshi Beba sungu wengi. baze mu gihugu. Wanakuja mwinchi. Kandi nibaza mu gihugu Na wakikuya mwinchi. umugisha w'Imana uragaragara mu gihugu. Baraka ya Mungu itakuwa. Mbona ibintu by'inganda. Naona vitu kama vile Mbona maisi. ibintu by'inganda Naona maisi. mu gihugu hatandukanye. Mwinchi kabisa. Ndabona abantu bagiye gushaka akazi. Watu wanaenda tafuta Kandi kazi. nkabona abantu bari guhabwa utuzi. Naona watu wanapewa Imana makazi. irambwiye ngo igiye gukura ubushomeri Wanaenda toa ku bantu bafite ubushomeri. watu wenye biko na Uko Imana igiye kwitanguza. Umva wowe uri kunyumva. mwenye uko na Imana irambwiye ngo mubwire Mungu ananiambia ni ngo kwamba wari ufite ikibazo cy'umucondo, ikibazo cy'umukondo, uko na shida ndani ya ikibazo cy'umukondo, shida ya kitofu. ikibazo cy'umukondo. Shida ya kitofu. Wumvaga umukondo wawe
ikoze ku mugongo wawe. Rabi asante mtakatifu. Mufiki ndimani byiza. Usikie kitu Mungu ananiambia. Reka babyishi. Acha niwaambie. Mukiranuke gusa. Ukweli na haki tu. Mukiranuke. Ukweli na haki tu. Mbonye hano. Mimi naona hapa. Mbonye hano. Mimi naona hapa. Hano. Hapa. Aha turi gusenga. Hapa kwenye tuko naombea. Hano turi gusenga. Hapa kwenye tuko naombea. Ntabwo ariho turi gusengera. Haiko tu kwenye tuko. Ahubwo kwenye turi gusengera. Ahantu hameze nk'ikirere. Ninaona tuko naombea. Mbonye Yesu. Naona tu. Mwerezi Imana icyubahiro. Patie Mungu. Mwerezi Imana icyubahiro. Patie Mungu. Ukuri mbonye turi gusengera Yesu. Ninaona tunaombea Yesu turi gusengera Yesu. tunaombea. Ndabona parikingi ibaye ntoya hano hantu. Naona pariketi inakuwa Ndabona kidogo. parikingi ibaye ntoya. Pariketi inakuwa kidogo. Yesu nashimwe. Amen. Ariko icyo dusabwe Kitu ni tunaomba. kimwe gukiranuka gusa. Moja Kugira ngo kuona. tubone ineza y'agakiza k'Imana. Moja usuya. Ntabwo nje kukunezeza. Ntabwo nje kunezeza umutima wawe. Ariko icyo nkubwira gusa kiranukira Imana. Kuko muri uku kwezi ari ineza y'Imana. Imana irambwiye ngo no muri iki cyumweru hari abantu bari gushima Imana. Muri iki cyumweru hari abantu bari gushima Imana. Hari ineza yo gukomera kw'Imana. Haleluya. Amen. Amen. Imana ishimwe. Mungu asifiwe. Icyo dusaba gusa Ndio kitu tunaomba tu. Kuwa na haki tu. Simama kwa miguu yako. tujye gusenga Imana. Tunaenda omba Mungu. Mbere yuko dusenga Imana, Mbele tuombe Mungu. Imana yavuze ituro, Mungu alisema sadaka. ariko hari abantu batarishize hano. Kuko watu wenyewe hawakuweka sadaka hapa. Nari ndi kukwibutsa gusa. Nilikuwa njoo na kukumbusha. Ugombaga kurishyira hano. Ulipasha tia ile sadaka. Iminsi njyewe Kwa hiyo siku ndimo ndumvira Imana kuruta ibindi byose. niko na tii Mungu kuliko vitu vyote. Cyo mundi nafashe urugendo n'uyu mugabo. Juzi nilichukua safari na huyu bwana. Imana igira utugambo dutatu. Mungu akaniambia mambo tatu. Ijambo ntukajye wibagirwa. Usikwenda sahau. Ukajya wibagirwa. Usikwenda sahau. Amen. Noneho Sasa babwira gasha. niwaambie sasa ajabu. Imana iteza umuntu urwaye. Mungu akashambulisha mtu magonjwa. Akagonjwa. Noneho wasanga umukazana wanjye Nikakuta mkazana yangu ari gusenga. iko na omba. Ni wowe wanampamagaye. Yecho ni Umukazana wanjye ni wampamagaye. mkazana yangu ndio mwenye. Arambwira ngo mama ngwirukanga. Ndio mama kuja mbio. Mwareze nkashima Imana. Wache nishukuru. Nusungura warambiwe. Mimi na watoto Imana mwenye dushima Imana. wache tukwenda shukuru. Umukazana arampamagara ngo mama. Mkazana yangu akaniita Ibintu mama. byakomeye ngo ngwino. Mambo ndio kwa nguvu. Nese uri hehe? Uko wapi? Ati ndahangaha. Iko fasi. Ndibukanga nari kumwe na uriya muhungu wanjye Seti. Nilikuwa pamoja na Seti. Tuhageze. Sasa tulifika. Mbona ibintu birakomeje. Kona mambo inakuwa. Mbona ibintu birakomeje. Kona mambo. Uyu mugabo nawe yaduciyeho. Huyu naye tupitaka. Ufite n'inkoni. Ulikuwa na fimbo n'igikoti. na koti. Kugira ngo nawe nihugiye. Nikawaza chokwe. Mbona ibintu birakomeje. Kona mambo inakuwa. Ndayibona ni toka. Kabia pepo toka. Ngo sifa. Pepo akasema style. Yewe ntabwo mvamo. Sema style. Irikakaza. Ikajifanya ya ajabu. Irikakaza. Ikajifanya ya ajabu. Hari imana igikakaza. Uko ndiye Mungu anatia moyo mtu. Bendera masimu. Akumbie shukrani. Wimana icyubahiro gutya. Yesu ashimwe. Amen. Daimoni irikakaza. Pepo akatika. Bibiliya mwana ni ikintu ngirarusha. Kutuliseku ya. Fata hano. Kama tapa. Kuko nzi ikintu cya deliverance. Ninajua Nawe deliverance. arabizi cyane. Naye anajua. Fasha kano kaboko. Na kama Nanjye mfata kano kaboko. kamata hii mkono. Nera haleluya zitawe. Nikatuma haleluya. Nani nikuziterera mu matwi. Niko nasituma kwa Daimoni ngo bayi. Pepo akasema. Bayi. Udaimoni amaze kuvamo. Pepo sali toka. Kumva gasa. Usikia hata. Haleluya. Baba wewe mukambere Imana icyubahiro. Patie kwanza Mungu. N'abandi batazanye amaturo muyasira imbere. Bebe nemu ya kuleta sadaka kuileta. Nuko umugabo arahaguruka. Wanaume Arambwira ngo mama. akaniambia mama. Ngo flat. Flat. Ngo flat. Televisheni ya flat. Ngo flat. Akasema flat. Noneho mbere umutware nisi. Nikamwambia mume wangu. Iyi flat bari kuvuga nini? Flat biko nasema nini? Mama flat. Mama flat. Yamaze ari iruhande rwanjye. Ya mashani kwa pembeni. Ndamubaza ngo mbese ni iki? Nikamuuliza. Yamaze arambwira ngo bari kuvuga ngo agiye kuguha flat. Anasema Naratabaze mu rupango. alilalamika. Babaye ni televiziyo igaraguta. Amen. Ipepo nyanga kuvuga. Pepo ikakatala
Imana yari yambwiye ndi kumwe n'uyu muhungu. Kile kitu Mungu aliniambia na niko pamoja na Akandi Imana irangira. na nyingine mpaka Ndakuyinika. nakupatia nyingine kaka. Wewe. Yambwiye utuntu dutatu. Aliniambia mambo tatu. Nari ndi kumwe n'uyu muhungu. Nilikuwa pamoja na ukita. Ndi kuza hano. Sasa niko na kuya. Mwana wazanye ikintu kimeze nk'isiperi kingana kurikira. Toto kaleta simu. Arakizana. Amen. Twongere turibane cyane. Patie mkato. Ariko icyo tusaba ni iki? Kitu tunaomba Nugukira. Ikimani dushakaho gusa. Tujye kugira Imana ngo Mana. nenda pia Ibidafite umumaro yenye havina maana. bive mu buzima bwacu. Toke kwa maisha. Ariko ntabwo muri kunywa. Iko sawa msiki. Inshuti